Ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoa Garo Tin Formula channel-ona. Da·ode anga mijalniko joljol nipilangna. Mijalde anga na·simangna success ong·e man·ahamo, direct number-oan success ong·e man·ahamo. Anga na·simangna normal number-o 13-ko on·achim, aro first round-o 13-an kal·amo, success ong·e man·aha. Da·ode anga mijalniko bang·gija nipilangna. Mijal angni ending house on·gipade correct ong·jaha indiba, na·simangna normal number-o anga correct ong·e man·skarahamo. Anga na·simangna normal number-o Normal number-o 13-ko on·ahamo, 13-an kal·a, first round-o kal·aha 13, second round-o 31. Ulta bultamo, ian sem ra·giparangnade man·a gita altua ong·ahamo, ulta bulta kal·ani gimin. Da·ode anga joljol da·alna on·angskaenok. Da·alde anga na·simangna house-ko minggni ra·bahane. 24, 8, 2022. Da·ode anga na·simangna house-ko minggni ra·bahane. Na·simang niangaibo kal·e nina gita man·gen. Anga house-ko da·alde minggni ra·baha. Skanggipa 3-ko aro 1-komo ia minggniko ra·baha. Da·ode anga na·simangna value baksa on·atgenne. 3-ni value-ara 8 aro 1-ni value-ara 6. House-ko anga minggni ra·baha, value baksa on·ataha, mingbri gapahamo. Da·ode anga joljol ending-ko on·atengane. Ending-ko anga na·simangna mingsa ra·baha. Ending-ko on·atenga. Ending-ko on·atenga. Anga na·simangna mingsakosan ra·baane. Ending-oba apsan dake anga 3-ko on·atengane. Ian value baksa on·atenga iakoba. 3-ni value-ara 8. Da·ode na·simang ia house aro ending-nikoba ulta bulta dake na·simang kal·e nina gita man·genmo. Da·ode anga joljol na·simangna normal number aro hit number dake na·simangna ra·bataiaha, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode skanggipa anga normal number-ko on·atengane. Normal number-ko anga na·simangna on·atchengna. Da·alde bang·gijasan ra·baia, na·simang ra·e nina gita altuana gitamo. Da·alde mingbri mingbongarangsa anga ra·baia. Skanggipa 46, 64, ulta bulta dake ra·baramo bang·ja, 11 aro 10, uni ja·mano 42 aro 24. Iakosan anga na·simangna ra·baane, mingbrisanchim diba ulta bulta dakemingna bang·kalangahamo. Mingsa, mingni, mingtam, mingbri, mingbonga, mingdok ong·aha. Na·simang iarangko kal·e nibomo. Anga mingbri, mingbonga, mingdok dakesan on·ataigen da·alde, na·simang kal·na altua gita. Da·ode joljol hit number-ko on·angskana, hit number-koba anga minggittama mingbrikosan ra·baia, na·simang ra·e nina gita man·gen. Hit number-de anga mingbriko ra·bahane, 66 aro 21, 12 iakoba ultatenga, aro 33 aro 38. Ia hit number-koba anga na·simangna mingbongakosan ra·baia. Na·simang iarangko ra·e nina gita man·genmo. Bang·gijakosan anga hit number-ko ra·baia, na·simang ia mingbongako kal·e nina gita man·gen. Salsa success ong·ode, salgni salgittam dakede ong·rongaiachimmo indiba, agansona gita man·ja, na·simang kal·e nina gita man·gen. Uni gimin na·simang jemangan gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, subscribe ka·atna gualpanambe. Aro video-ko nimangmangaigija, like ka·e donangnamo. De, nisoenggipa sakantikon mitela.